Dai Chyum laika, Madu a Chyum laika, chyoi pra Chyum laika. Dai Chyum laika, Karai mung Chyum laika, chyoi pra Chyum laika. Yawng ni ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, dai ni Chyum laika masat nhtoi laban mungga hpe ngai hku na, Asak Hkrung Lam a Nhtoi Gindawng Chyum Mungga, Asak Hkrung Lam a Nhtoi Gindawng Chyum Mungga ngu ai ga baw hte anhte rau sha jawm n-gun lagaw la na matu hkyen lajang da hku re ai. Chyum ga hku na, 119 lang na, Shakawn Kungdawn kaji 105, Shingran Laika daw kaba 22 kaji 16b, Ehpesu daw kaba 5 kaji 8 kaw na 10, Mahte kabu gara shiga daw kaba 5 kaji 14 hte 15 hta mahta nna, Chyum mungga hpe hkyen lajang da hku re ai. Anhte Wunpawng myu sha ni Karai Kasang a mungga chyoi pra ai Chyum laika lu la ai gaw, 2027, March shata 27 hta re yang gaw, tsa ning hpring jaw prat du sana rai nga malit dai. KBC hpung sha ni yawng hkap la kamsham, hkan nang hkan sa nga ai makam hkridun hta, chyoi pra ai Chyum laika buk 66 gaw, Karai Kasang a wenyi shung ya ai hte shingran jaw shachye shajang nna, ka da ai kamsham hkan sa na matu, ra n-rawng hkum tsup dik ai, Karai Kasang a mungga majing re hpe anhte gaw kamsham hkap la ga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai Chyum mungga gaw, n nga ai kaw na nga wa hkra, n byin n tai kaw na byin tai wa lu hkra, shabyin ya lu ai, Karai Kasang a nsoi nsa rawng ai mungga rai nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni a labau hpe bai yu dat ai hkying ten hta rai timung, shaning 50 ning ngu ai hta si htum mat na amyu kaw na, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ai hte, Kachin ngu ai amyu byin tai wa let, mungkan hta dan dawng ai amyu tai wa lu saga ai. Dai ni, chyoi pra ai Chyum laika masat nhtoi hta, chyoi pra ai Chyum laika gaw, Karai Kasang a nsoi nsa rawng ai mungga, tengman dinghpring hkum tsup ai, mungkan tsin-yam kata hta anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe, lam woi madun ya nga ai lam hpe, bai myit dinglit yu na matu rai nga ga ai. Dai ni na hkying ten hta anhte Wunpawng myu sha ni yak hkak tsin ya amyu myu hkrum sha nga ai timung, anhte gaw myit mada shara n nga masai ni zawn n re ai sha, dai mungga gaw anhte hpe laru garat kata hta ngang ngang tsap lu na matu, n-gun jaw ya nga ai, ngu hpe anhte bai myit n-gun la lu na matu, ngai hku na ga baw masum, ga baw kaji masum hte n-gun jaw mayu hku re ai. Ga baw kaji langai hta, nhtoi gindawng Chyum mungga. Nhtoi gindawng hte Karai Kasang a mungga shing n rai, Chyum laika a mungga matut ai lam hpe, anhte chyoi pra ai Chyum laika hta npawt nhpang kaw na anhte mu lu saga ai. Dai gaw, anhte hpan da ai mawng mwi hpe anhte bai yu dat ai hkying ten hta, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 5 hta, langai ya nhtoi ngu na hta shawng nna, hpan da ai langai ya nhtoi hta, nhtoi ngu hpe hpan da lam hpe mu lu ai. Dai gaw, nga yawng dang da kata hta yawng gaw, ahkyak grau dik htum ai lam hpe Karai Kasang a mungga hta anhte madun dan ai hpe anhte mu lu hku re ai. Tu matu hkrung hkrung mahkra gaw, dai nhtoi ngu ai hta anhte manoi manat la nga ra ai, nhtoi kaw na anhte lawt ai hpa mung n nga hpe anhte mu lu ai. Matut na ndai Shakawn Kungdawn shara rai timung, ndai Shakawn Kungdawn 119 kaji 5 hta rai timung, kaji 105 hta rai timung, hkrun lam a nhtoi ngu ai hpe anhte tsun da lam hpe mu lu ai. Hkrun lam a, dai Chyum mungga gaw hkrun lam a nhtoi rai nga ai, ngu hpe tsun n-gun jaw da lam hpe mu lu ai. Matut na ndai kasa Yawhan hku na daw kaba 18 kaji 12 hta e, mungkan ga a nhtoi, shing n rai, asak a nhtoi ngu nna, ndai Chyum mungga hpe tsun da ai lam hpe, Karai masa hku na anhte mu lu hku re ai. Dai ni hpungdang hpaji hku na yu dat ai hkying ten hta rai timung, nhtoi gaw maren sha ahkyak rai nga lam hpe mu lu ai. Ndai ninggawn tau wa kata hta gindawng ni law law nga hpe mu lu ai hta, yawng mayawng gaw nhtoi ngu ai ndai jan gindawng hta anhte yawng gaw manoi manat nga ra hpe mu lu ai. Nhtoi ngu ai gindawng gaw n nga n mai re ai ngu hpe mu lu ai. Ga shaka dingsa hta rai timung, ndai Abraham, hkawhkam Dawi, Shawlumon a prat du hkra, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe nhtoi hku na woi awn wa lam hpe mu lu ai. Ga shaka ningnan hta rai timung, ndai Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 1 kaji 1 kaw na 5 hta, Yesu Hkristu gaw mungkan ga a nhtoi re ai lam, dai mungga re ai lam hpe e tsun da lam hpe mu lu ai. Matut na, ndai kabu gara shiga laika hta rai timung, Yesu Hkristu gaw hkrun lam a nhtoi pyengdin re ai lam hpe rai timung, tsun da lam hpe mu lu ai. Nhtoi ngu gaw anhte shinggyim masha ni a matu n nga n mai, ahkyak dik htum ai rai hte maren, dai nhtoi ngu ai chyum mungga hpe, anhte Wunpawng myu sha ni hku na, 1927, March 27 ya shani, shana daw 7000 aten hta, anhte dai nhtoi ngu ai chyum mungga hpe anhte ni hkam la lu saga ai. Dai nhtoi ngu ai chyum mungga hpe anhte hkam la lu sai hte maren, anhte Wunpawng myu sha ni gaw dai nhtoi hta hkawm sa wa lu nna, anhte a labau ningnan, prat ningnan hpe anhte ni gaw gap sa wa lu ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re ai. Matut na ndai ga baw kachyi lahkawng hta e nhtoi a kashu kasha ni byin tai wa ai lam i, nhtoi ngu ai dai chyum mungga hpe anhte lu la, hkap la sai hte maren, anhte gaw nhtoi a kashu kasha ni tai wa lu saga ai. Ndai ga shaka dingsa labau hta rai timung, Israela amyu masha ni hpe, dai shanhte Israela amyu tai wa lu na matu, Karai Kasang mungga ngu ai nhtoi hku na shanhte hpe shading sharai ya, shamye shading ya lam hpe anhte ni mu lu ai. Dai hku na, dai chyum mungga, Karai Kasang a mungga masum maroi hte Israela amyu tai wa lu ai, mungdan lu ai amyu, hkawhkam lu ai amyu tai wa lu ai hpe anhte chyum mungga hta anhte adat nleng mu lu hku re ai. Matut na ndai ga shaka ningnan hta rai timung, kasa Pawlu hku na Ehpesu daw kaba 5 kaji 8 hta rai timung, kaning rai nme law, nanhte shawng e sinmak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai, ngu tsun da ai. Ninggawn tau wa masa hta nhtoi gingtawng ngu ai jan hta, anhte gaw yawng mayawng nga pra sa ai masa hta shai, kachyi mi shai nna, ndai yubak ningsin kata hta lu mat wa ai kaw na, Hkristu gaw hkye shalawt da ai hpe anhte yin la ra ai masa hpe tsun mayu lam rai nga ga ai. Mi anhte nhtoi ngu ai dai chyum mungga Yesu Hkristu hpe anhte n hkap la shi hkying ten hta, anhte a prat gaw nsin kata hta hkawm taw nga ni re ai. Rai timung, dai nhtoi ngu ai mungga Yesu Hkristu hpe anhte hkap la yin la sai hte maren, Yesu Hkristu a hkye hkrang la shaman chyeju hpe anhte hkam la lu sai hte maren, anhte gaw nhtoi a kashu kasha ni anhte tai wa lu saga ai. Matut na ndai kaji 10 hta rai timung, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai ngu hpe anhte matut na mu lu ai. Nhtoi a kashu kasha tai sai hte maren, ndai nhtoi a asi rai nga ai, mai kaja tengman ai, dinghpring ai lam hta anhte gaw manoi manat ra ai, anhte ni hkawm sa ra ai, ngu hpe anhte mu lu hku re ai. Nhtoi a kashu kasha tai ai lam mung, lam lahkawng hku na matsun nga ai. Npawt nhpang kaw na gaw, yawng mayawng gaw nhtoi a kashu kasha rai nga ai hte, Yesu ngu ai nhtoi hpe yin la ai hpang byin wa ai lam a nhtoi a kashu kasha ni gaw, 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hta tsun da ai, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra amyu baw hte Karai Kasang lahku la-ang ai masha ni tai wa na, nga i, Yesu Hkristu hpe, Yesu Hkristu ngu ai mungga nhtoi hpe hkap la ngu hpang, anhte ni tai wa na nhtoi a kashu kasha ni a lam hpe rai timung, ndai 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hta anhte adan dai mu lu hku re ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga ngu ai gaw, anhte shinggyim sha ni hkrai n tang n la rai na, anhte sa hkum hkawm sa na hku n re ai sha, nhtoi a kashu kasha ni tai a matu asak hkrung lam hpe anhte gaw mye shading ya, dai chyum mungga gaw mye shading ya mungga rai tai nga ai, rai nga lam hpe, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 16 kaw na 17 hta tsun da lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara arai chyim magup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai, ngu hpe i tsun da lam hpe rai timung mu lu ai. Matu na dai Chyum mungga gaw i, ashan lahkawng maga dai ai ntawng nhtu rai nna i, du matu hkrung mahkrung a mahkra hpe i, kau na i, lai myit masin hte wenyi mahkra hpe shi gaw dinghkren chye ginhka chye lu ai re ai, nga ai. Dai majaw, anhte nhtoi a kashu kasha tai wa sai hte maren, dai mungga hpe chye chyap ai ni anhte tai wa sai, dai mungga hpe chye chyap wa ai masha tai wa sai hte maren, anhte gaw yubak hpe anhte ni gaw koi yen lu ai ni tai wa lu na re ai, ngu hpe anhte ndai Chyum mungga hku na anhte adan nlai anhte mu la lu ai, n-gun la lu hku re ai. Matu na ndai anhte nhtoi a kashu kasha tai sai hte maren i, ga baw kaji 3 hta, mungkan htum hkra htoi du shangun ai chyum mungga, ngu hku na i, matut na anhte n-gun lagaw la na matu re ai. Ndai nhtoi a kashu kasha ni tai sai hte maren, anhte a nhtoi hpe mungkan htum hkra anhte gaw htoi du shangun taw nga ai, ngu hpe i, chyum mungga hta anhte tsun da lam hpe mu lu ai i. Ndai nhtoi a magam bungli de sai na Yesu gaw ndai bum ningsang na mungga hta rai timung, ga shadawn law law hte tsun da ai, a jum nhtoi pyengdin ai lam hpe anhte tsun da lam hpe mu lu ai. Dai hta e, Mahte daw kaba 5 kaji 14, 16 hta e, ndai nhtoi a kashu kasha tai sai hte maren, anhte gaw htoi du ra ai, ngu hku na tsun da lam hpe mu lu ai. Matut na ndai ga shaka dingsa prat hta rai timung, ndai myihtoi Esaia gaw, Esaia daw kaba 60 kaji 1 kaw na 3 hta rai timung, Israela amyu masha ni hpe tsun n-gun jaw nga, rawt u, htoi du u, na a nhtoi du ra ai, nga, Yehowa hpung shingkang na ntsa e dan hkrung nga ai, kaning rai nme law, yu u, nsin gaw ginding aga hpe htat ai, nsin gaw amyu baw ni hpe ka-up na ra ai. Rai timung, na a ntsa e Yehowa baw pru nna, shi a hpung shingkang na a ntsa e dan hkrung na ra ai. Ndai mungga htawn tsun ai hkying ten hta, Israela amyu masha ni gaw hten run hten sa taw nga sai Yerusalem mare bunghku nawku htingnu hpe bai gaw gap nga ai hkying ten re ai. Shanhte ndai hkying ten hta amyu myu yak hkak tsin-yam kying tut ai lam ni amyu myu hkran hkrum katut nga ai hkying ten hta, shanhte myit daw myit hten taw nga. Dai hkying ten hta myihtoi Esaia hku na, rawt u, htoi du u nga, mungga hte tsun n-gun jaw ai. Anhte ni, dai mungga gaw anhte hpe hkye shalawt la lu ai, anhte hpe shalawt ya lu ai ngu hpe anhte kamsham let anhte gaw htoi du ra ai, kaning rai yak hkak jam jau ai hkrum timung, anhte htoi du ra ai ngu hpe i, ndai Esaia mungga hku na rai timung, anhte ni n-gun la lu hku re ai. Dai hte maren, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, ndai mung sa mayak tsin-yam amyu myu anhte ni hkrum katut taw nga, hkrum sha taw nga, rai timung, dai mungga hpe anhte lu la sai hte maren, anhte gaw ndai tsin-yam kata hta anhte myit masa yup mat ai hku n re ai sha, nsin kata hta anhte gaw nhtoi htoi du lu hkra shakut shaja na lit nga ai ngu hpe anhte chyum mungga hku na n-gun la lu hku re ai. Majaw, dai ni na mungga hpe i, shadum hku na tsun yu lam gaw, dai ni na Chyum laika masat nhtoi hta Karai Kasang a mungga rai nga ai nhtoi gindawng hta anhte gaw manoi mana kamhpa nga na matu saw shaga mayu ai. Mungga nhtoi hkum ten let anhte langai hkrai gaw tinang a tsun shaga myit mang ai arawng alai mahkra hta Karai Kasang a mungga hte bung pre hkra anhte gaw sak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadan hpe shadan shakung na matu, shadan shakung na lit lu ai ngu hpe anhte ni myit dum na matu tsun n-gun jaw mayu ai. Tatut hkan sa i, Chyum mungga hpe anhte ni gaw tatut hkan sa na hkam la lu na akyu ara hte seng nna, anhte Wunpawng myu sha ni a ndai chyeju madu rai nga ai Sara kaba Rev. Doctor Ola Hanson a numhtet ga hpe anhte bai myit dum lu na matu, ndai hta kalang bai tsun dan mayu ai. Dai hta e, nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa madat mara nga yang gaw, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai hte maren, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum ai chyeju, htani htana n tup n wai ai asak wenyi, sutgan, hpaji byin ya lam hte, ya yang kaji kadun, n chye n chyang, n kung n hpan, matsan mayan rai, n dan n leng ai amyu rai tim, htawm hpang de gaw, nanhte galu kaba mayat maya, gumja gumhpra law htam wa nna, sut su nga mai chye chyang gumhpang, gumring gumrat, sumnum shingdi, tengman kangka, sadi saga, nden marai, share shagan magrau grang let, masha law law hpe lam chye woi awn ai amyu byin dai wa manit dai law, nga shaman ga hpe anhte ni bai myit dum let, dai ning na Chyum laika masat nhtoi hta, asak hkrun lam a nhtoi gindawng, Chyum mungga ngu ai mungga hta e anhte bai n-gun la let, anhte dai nhtoi mungga hpe anhte ni chye na hkawn hkrang sai hte maren, dai mungga nhtoi hpe mungkan htum hkra htoi du lu ai, mungkan htum hkra anhte sakse tai sa wa lu ai hpung masha ni byin tai sa wa ga, ngu na, mungga hpe ndai ram mi tsun n-gun jaw ai hku re ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Dai Chyum laika, Madu a Chyum laika, chyoi pra Chyum laika. Dai Chyum laika, Karai mung Chyum laika, chyoi pra Chyum laika. Wenyi lam hta kunghpan wa hkra, asak muk dai Chyum mungga.